Kodwa uThixo ulapho. UThixo ulapho. Amen. Thank you, Jesus. Ukuze mhlawumbi kube khona okwazi ukuyiphatha le message kakuhle, masijonge abaseFilipi 1 uverse 6. Philippians chapter 1. Down the valley, oh, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, up the mountain, Jerusalem is my home. Down The valley, oh, the mountain, Jerusalem Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Down the valley, up the mountain, Jesus Jerusalem is my home. Down the valley, up the mountain, Jerusalem Is my home. Hallelujah. Sivala ke le message ngelithi noba isimo sithini, noba uphi, noba ukweliphi izinga, noba uphansi koxinzelelo, noba usespacini nje le phezu kwentaba, Hallelujah. but uThixo ulapho. Amen. Amen. Ikhona ingoma ethi apho uYesu akhoyo lizulu lam elo, noba uphi. Hallelujah. Kodwa uba uYesu khona kule ndawo wena okuyo, lizulu elo. Amen. Amen. Ndiyakholwa wonke umuntu okhona apha enkonzweni namhlanje uyamva umoya. Amen. Hallelujah. Akho nto efuna ukucaciswa, wonke umuntu olapha uyamva umoya, but mhlawumbi singangakhetshi nje imessage uba kuthiwani. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Uthi ke uKolose, ndiyeke bendiye ndatsho nazi benditshoni, noba benditsho endlini, noba benditsho apha engqondweni uba ndizawushumayela i-5 minutes, bendiva uba ndinyanisile xa ndingazi uba ndinyanise ngelithini, ngoba kaloku bendiza ku-part 2 wemessage ya last week. Amen. Amen. But ngoku into ithi ekubeni ndikholose ngayo le nto yokuba lowo wawuqalayo ngaphakathi kwenu umsebenzi olungileyo wowufeza ide ibe yiloo mini kaYesu Kristu. Amen. Yiyo ke le nto ethethwayo. Bendicinga uba ndizawusukuma nam ndicule le ngoma ethi uqalile umsebenzi. Uzawufeza empilweni yam. Amen. Ndilele nalamazwi izolo. Oko ndiphethuphetulana nawo, ndingene nawo enkonzweni, bayazi ekhaya ndiwasherile la mazwi izolo kakhulu, kodwa ngoku ndizoshwankathela le nto eyenzeka apha. Ukuba owuqalile umsebenzi, Hallelujah. uzawufeza. Amen. Sinovuyo olunganyakaziswa zimo. Hallelujah. Sinovuyo awabanalo uPaulos esejele. Jesus. Amen. Asivuyiswa zizimo ezilungileyo kuphela. Hallelujah. Amen. Siyaxakeka nathi uba sibe sivuye apha ebunzimeni. Yiloo nto ithi le nto akunandaba noba uphantsi kangakanani. Hallelujah. Akunandaba noba uziva uphezulu kangakanani. Hallelujah. But ithi Jerusalem is my home. Ayikho into ezamtshintsha uThixo kuwe. Amen. Hallelujah. Ubusazi na uba kule meko okuyo ukuyo noThixo. Hallelujah. Amen. Jesus. Kona kuye kuvakala ingathi akekho. Amen. Kodwa ubuyiqonda kakuhle uba mna ndikuye yena ukum. Amen. Ukuba uyiqonda kakuhle uba umanyene noKristu, even nesi simo esenziwe yimistake yakho. Amen. Ulapho uYesu nawe. Omnye ucinga uba ngoba ngoku kunguye owenze rongo le nto ayenze rongo, then uThixo ukude ke ngoku. AyingoThixo wenze le nto, nguwe, kodwa uyenze uThixo ekhona ukuze xa yenzeka ilunge. Hallelujah. Hayi. Amen. Andirhali ukushumayela, ndifuna ukuthetha nje le nto eqhubeka apha endlini ngoku. Amen. Ndifuna ukuyishumayela. Amen. Uthi ke lo mfo uconfident, ukholosile, uqamele, manditsho njalo, uqamele ngale nto. Hallelujah. Into abambelele kuyo uPaulos esejele yeyokubana lo qalise umsebenzi omhle kuye nalo qalise umsebenzi omhle ebandleni laseFilipi nelase-SCC nguye kozayigqiba le nto ayiqalisile. Amen. Hallelujah. Nakwakho, nakowenu, Amen. nakuwe le nto haleluya, le nto ayiqalile izawugqitywa nguye. Amen. Thank you, Jesus. Ungazami kwakuzama ukuyigqiba, yeke. Hallelujah. Hey madoda, haleluya. Amen. Uthi omnye uPawulos khange athi uThixo uthi le nto endiyiqalisile yenza sure uba uyayigqiba. Xa uThixo eqale into, xa iqalwe nguye, izawugqitywa nguye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lo le nto eqalekile ngoku ihleli izawugqitywa. Hey. Amen. Zikhona esingazicinga esibaliselana ngazo xa sincokola. Zikhona kodwa ozazi wedwa ongekazibaliseli mntu. Uba ndiye ingathi ikhona le nto eqaliwe. Uyayazi futhi khona le nto eqaliwe. Suba nexhala uba uzayithini uzigqitywe, izawugqitywa ngulo iqalile. Amen. Akunandaba noba isimo sithini, akunandaba noba imeko injani, kodwa uba wena aware uThixo uyiqalile le nto. Amen. Uzayigqiba. Glory. Glory be to Jesus. Amen. Wena bheka kulo, qamela kuloqalile. Amen. Yiba ne-confidence, ngoba utsho njani umlungu? Being confident of this. Amen. Being confident. Hallelujah. Unesiqinisekiso, uzimisele kule nto, uqamele ngoba le qaliwe nguThixo uzayigqiba. Hallelujah. Oho, ndithi akunandaba futhi ingathi mnandi kakhulu xa uyiva ingathi ngaphezu kwamandla akho, iyatsho uba iqalwanga nguwe. Hallelujah. Amen. Jesus. Ayiqalwanga nguwe. Haleluya. So bendizama ukuthi vuya, ngoba njengoba kuqaliwe nje kuzawugqitywa. Hallelujah. Ndiyawathanda la mazwi alomfo uthi apha uPawulos usikhumbuza ukuba uThixo uthatha uxanduva olupheleleyo ngale nto ayiqalile. Hallelujah. Haleluya. Amen. Lo msebenzi uThixo awuqalile kuwe, ngawe, kuthiwa ke uThixo uthatha uxanduva Jesus. Jesus. olupheleleyo, olugqibeleleyo. Hallelujah. Amen. Ubuzoyigqiba le nto ayiqalile. Thank you, Jesus. Ukumva umntu uma etsho ngesiNgesi ethi "I take full responsibility," ndim umenzi wale nto. Wena ke ngoku yiyeke le nto, qamela kuye, qamela kuye. Uba uthe makuwelelwe ngaphesheya, kuzawuwelwa, akho nomnye ozawusala. Jesus. Akunandaba noba izivunguvungu zingathini. Hallelujah. Suzama ukufikisa izinto xa kuvisa isivunguvungu, qamela kulothe makuwelwe. Amen. Hallelujah. Amen. Qamela kulotheni na noba ungabhekana nezinto ezithandabuzisayo. Ubona bengathi ke ngokwethu, oho, noba ungabhekana nezinto ezikoyikisayo, azoyikisi wena kahle hle. Futhi iplani kaThixo ngeke uyichithe, uyaxoka. Hallelujah. Into emile licebo likaThixo qha. Ndithi ke noma ke izimo ungabona ingathi kutheni ngathi kwase kwaya kuba worse, kwase mhlawumbe kwase kwaya kuba worse. Haleluya. UThixo uyakuqinisekisa ukuba umsebenzi awenza kuwe ukhuselekile. Le nto ayenzayo ikhuselekile. Ungasiva ingathi unawukhuselekanga wena. Andithi ndithetha nawe na? Amen. Hallelujah. Wena ungaziva ingathi awukho safe. Why ingathi kutheni? Kodwa loqalile. Yabona loqalile. Uthi uthatha uxanduva olupheleleyo lokokubana uzayigqiba le nto ayiqalile. Wena qamela kuye. Wena qamela kuye, kholosa ngale nto, yiba confident kule nto eqalwe nguThixo, ba confident. Masithandazeni. Siyabonga, Nkosi. Oyiqalile wena. Ukuba wena uqalile, uthi uyayifeza loo nto. Umsebenzi owuqalile apha kuthi, owuqalile ezimpilweni zethu, emakhayeni ethu, kuyo yonke into enathi, siyabonga ukuthi uthatha uxanduva olupheleleyo lonke lokuzoyifeza. Jesus, Jesus, seso sizathu esenza, Nkosi, sivuye, sidumise isimo sivuma singavumi. Yiloo nto ethi omnye uyalalelwa uSomandla ngoba isimo singavumi, ngoba wena awuthi into eyiqalile masiyifeze, hayi, uthi uzayifeza. Jesus, siyabonga the complete work of Jesus Christ. Awuyiqali into uyishiye esithubeni, awuyiqali into uyishiyilenga, awenzi umsebenzi ungawugqibi. Wow! It is finished, the battle is over, it is finished, there be no more war. Hallelujah, it is finished, the end of the conflict, it is finished. Jesus is Lord, to the glory of God the Father. Down the valley, hallelujah, up the mountain, you remain the same, for the God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, you make them right, Jesus. It is finished, it is complete. Uthomnye, Nkosi, isizathu sokuba uthe Calvary kugqityiwe, wawunentloni zokuqala into ungayigqibi, ngoba unjalongo wena, usisiqalo, usisiphelo, ungu-Alpha, ungu-Omega. Jesus, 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 center of our joy, center of our joy. Le nto iqalile, lo msebenzi uqalile, even nokholo lwethu aluxhomekekanga kuthi ncam, ngoba nguwe umqalisi nomgqibelelisi walo, nguwe, nguwe, nguwe. Hey, uqalile umsebenzi. Woo! Uzawufeza. Uqalile umsebenzi, uzawufeza. Ay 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 ay. Uqalile umsebenzi, uza lento iqalile. Kuye. Jesus, being confident of this. Being confident of this. Amen. Liza ke Thixo. In the name of Jesus.